Akasvani Imphal, Ketrimayum Chitrabhanu na pau pazari, ahanbada maruiba pau. Manipuri COVID-19 naramba mioi, lising a machama humpundoi naba pabadagi, naba parapagi changchada humpumanga dasmik taruk amayaure. Mukhyamantri N. Biren Hari, Mikhal de Miyamna Ningtina Kantabagalulena, Matik Jaba Misak Tagat Patangai Fade, Amasung, Assam de Ichaugi Fivam Pagalakle. Manipur dangarang su miyoy kuntra truk na COVID-19 positive oiba tengnare makoising adugi manungda Imphal gi rimsta postgraduate toriba Dr. ama yauri Raise ki Haksel Vivaki additional director su oriba spokesperson Dr. Korum Sasikumar Mangang na thokpa cherol aman hai ngarang Imphal gi rims jenis amadi atay mapam singja chatakiba COVID-19 ki case ta nupa kun amasung nupi tara truk positive oiki hana positive oramba miyoy kuntra marina amuk hana test tobada negative oibadagi discharge tawkre Hauzik Raise asig apunba positive case lising machani pan gi manungda lising macham humpundoi naba phabadagi active case chatu kuntratre lady naba pharapagi changcha da humpumanga dasmi taruk amani Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh hairi miyamna mikhal da karamba mioi da vote pigedege haibadu ningthina khantharaga miyamge thabak tawgadaba mioi bu thagat patangai fade wakal khanthaba tawdena ekhogi mioi thagalabadi kaidonungda chakotpa purakpa ngamloi Imphal Labor Mukhyamantri ki Secretary Tangarang Manipur Khadi and Village Industry Board na sinduna handata nauna Raja Sabha gi mihit oina khalaba leshem basana zabubu okpagi thoramda Mukhyamantri hai rajniti tawba amadi rajniti wala amagi thawdang asi phagi oina lobu chumloi mahang na hai miyamna matik chaba mihut thagalaktrabadi leba ki oiba wathok amata mapung phana loshimba ngamloi Mukhyamantri hai mipung pudimangna mikhal da mirep oina chongthorakli ba mioi singi maramda kupna tigatlaba matungda matik chaba mioi adu mihut oina thagalabadi lamdam asi malemda khwaidagi chakhatpa mafam ama oigani Mukhyamantri hai chahu humkhakta ngariba raijagi BJP sarkar asina chingtamgi mari mapung phana phagarhanba ngamle COVID-19 gi awaba mayoknarba matam asida chingtam anina amana amagi mateng pangnaba uba phangle lawsingu gi lamda suraiza sarkar na chawna awanba purakle mangna hai labukta ithelo khongpinena ba amadi dam macha macha kaya marum sanaba su thawrang tawri mamangda pankhiba sarkar na masak naiba thabak amata paikhalamba leiti haina maral siraduna Sri Biren hai sarkar asina etihasi liklam chumna amadi niyam chumna thabak paikhatpadagi raija asigi fivam phagalakli Lesemba sana zababu Raja Savagi MP oina kalapagi matangda mahang hai lamdam asigi sangnaraba misak ama oriba lesemba sana zabagi wafam Pradhan Mantri yauna kendra gi luchingbu kiyana ningthina tabigani Raja Savagi nauna kalaba sadasya sing tha asigi kungani thoida wasak logani ahan bu oina wasak lobugi thorum adu intersession gi manungda house gi chamber da hangdokani Handakta Raja Kungi Raja Sabagi Sadesya Humpumatoi Kankiba Adugi Yenglaga Social Distancing Chana Kanglon Hangna Raja Savagi Chamber da Chairman Wasak Logi Thorum Pangtokani Tabiri Papawasi Akasvani Imphal Legini Assam the Isana Sola Mapam Sing the Mikan Bamasung Tembang Piviki Tabak Makatana Chatari Ising Isagi Fivam Karafagatle Akasvani Unabada Public Health Engineering Mantri Rihondai Marine High Relief Camp Amadi Atem Pumsing the Tagnaba Ishing Matik Chana Piri. Mantrin High Biba Asigi Division Sing na Apabatanaba Ishing Pinaba Tabak Chatari, Mahang High, Ichaw Lezerabasu Jal Ziban Mission Ningtina Chalaina Batabak Paikali. Raijagi Irrigation Mantri Bivas Kalitan High, Ichaw Asina Lambi Tong Yauna, Low Sungi Mapongkaya among Ata Tole, Mahang High, Ichaw na Solaba Mapumsing Asida Tembang Piba Amashung Mikan Bigitabakta Mukhyamantri Ying Sili. Raise asigi zila ko ni pangimi la kontrataru ichaw asigi awaban nangle hausi fabuda miyo humbutrataru ichaw asida laikidre Sarkar na hairi levas da COVID-19 na bagi masing lak lising ni funitoy romni haksel amasung yaifa yumbal mantralo in hairi hausi fabuda miyo lak taruk lising kontra mga laina asdegi naba pakre kes masingi chada amad dasmik mapan marida ICU da tamli aduga chada sino dasmik ahum mga na ventilator sinari chada ani dasmik nipan amana oxygen thajindina thamli mantralo esin hailena asina sibigi changleba asigi oina laktaragi manungda taranipan dasmik taru oiri mashimalengi oini yengnabada khwaidige hantaba changni rajya amasung union territory singna punna honabadegi lena asina naba musing mangzongna na masak khangdokpa ngamhalli mantralo esin haileba asida COVID-19 ge anaba singbu
Pangkan kandaba mayai orapa changda kanba amasung satiba muong haina makhal ahum thongna khaidokduna makoi singi namakta sesil thorang lokhatli clinic singi thabak tu thorum da suma pungphana mai pakpo uba phangli mantraloy asin high level asida hoji covid dedicated hospital lisingma chuhum marfu humdoi leiri Commerce and Industries Mantri Piyush Goyal Hari leba asida hoji ana layangil lamda sinanaba oxygen metric ton listing taramanga hena leiri amasung ana layangil lamda sinanaba oxygen sungba puthok pusin tobuna chingbada khudong chadaba amata mayokna ba leite leba asida hoji ana layangil lamda sinanaba oxygen pibigi phibam yengsinbada mantri no wafumasi fungdokhibani JAC ki April thada tha amada changchatta metric ton chamapan suna ani sinanba adu hoji changchatta nomada sinabagi chang asi metric ton lising ama changa tarani tho yore leba asig manung hanjama mafam sing da su ana layangi oxygen ningthina fanganna ba thorang tawri Sel to Mantri Nirmala Sitaraman Hari JAC gi July taramanga fawada public sector banks na lupa koti lising taramapan chatu humpumapan gi loan gi sempam kaithoki mang hai loan gi sempam asi chada chama emergency credit line guarantee scheme gi makhada sentang pinaba raija amadi union territory kuntaret ki MSME humudra mathoida thadana ba kaithoki bani Mantrin hai lupa koti lising tarani thoi chanipan humputra gi sempam di hana na yenthokre Atmanivar Bharat Abhiyan gi makhada MSME singda lupa koti la humpawgi loan gi sempam pithanaba sarkar na lokthokre scheme asigi makhada MSME gi lak nifum nga da kanaba pangangani haina asha tawri Imphal ngasi phongba pause singe maru ba pawgi dama hoji Wahengbam Washington leiri Washington Thagachari Chitrabhanu BJP ki Mantri Mari Delhi Chatkiba Council of Higher Secondary Education Manipur na lawba class 12 ki parikha haidokpa amadi COVID-19 ga mari leinaba pauna ngasi Imphal la phongba pause ayambagi maroiba paw oiri BJP ki Mantri Mari TS Biswajit V Hankhalian TS Radishyam amasung Nemcha Kipgenna ngarang Rajapal Dr Nazma Heptula unaram lamba matungda Kendragi Lusingba Singh unarunabagi damak Delhi de chatkibagi paw ngasi gi pause ayambada headline tawduna phongnari Makoina party ki president JP Nadda ga unakre hairi sana lepaktadi CM Biren Sinnaba minister mari Delhi da wanom bachatkre haina sauna headline amakak piri pongna phamda minister singi phan thadok naba state government pu hen namara chelhan naba Delhi da chatpani Isel Express tana government thugaining bakharana paulan na isinbani dissident group Haiba Leite, Haiba, Siksa Mantri, Dr. T.S. Radeshyam ki wafam phongli. Naharul ki thogdangdana, Makoina, Delhi Chatpagi Maramda, Piramba Paukhum, Manadre, Haina phongli. Council of Higher Secondary Education Manipur na logba kumsi jahi ki class 12 ki parikya ki phol lokthok khibagi paushu, pause chingi, headline pau inari, parikya sida record oina chada marfutaruk pass tawki hairi. Parikya sigi tongan-tongan da streamda makok oichibi mahiroi sing Archana Hijam Khomdram Menaka amasung Justina Yendrembamga unabagi pausing makhoi gi photo ga loinana phongnari COVID-19 ga bari leinaba paudana Rimsta PG tauba Dr. ama yauna miyoi kuntra taruk nauna positive oire hana positive oiramba miyoi kuntra marina amuk hana test taubada negative oiduna discharge taukre Naba Parakpagi Chang Chada Humpumari Dasnik Taruk ama yaure haina pause singda phungnari Raija sida hujik COVID-19 positive case punna lesingama sanipan yaure Moijingi Pradhan ga naknaramba miyoi marisu positive oire Ukhrulda anauba positive case kunmanga lakre haiba pausing asisu pause singi ahanba lamaida phungnari Handaka nauna Raija Sabagi member oina khan khraba Laishemba Sana Jauba Okpagi Thauramgi Paushu Pause Singda Phungnari Mahaku Okpagi Thauramda Mukhyamantri N Biren Singna Phongdokkiba Wafam Sahi Lisingani Hena Ningthau Panduna Laklaba Leibak Asi Gi Puwari Lamkhangda Semdokpa Yaba Nate Haibasina Naharol Gi Thogdangi Ahanba Headline Piri Lupa Koti Kayagi Wathokta Chenariba Chandel Gi Hanagi ADC Chairman Lukhosei Jaugi case CBI da Sinau Haina Taksinduna Youth Congress na protest sathakibagi paushu pause singi ahanba lamai da phungnari Chitrabhanu Thagachari Washington Hozik Aroibada Marueba Pau amuk hana Manipur COVID-19 naramba miyoi lising ama chama humpundoi naba phakibadagi naba pharapagi changchada humpumanga dasmik taruk ama yaure
मुख्यमंत्री एन बीरेन हाइरी मिखल द मियाम निंगथीना खंथबग लुनना मतिक चाबा मिसक थगत पतंगाई फदे अमशुंग असम द इचाउगी फिवम फगलकले पाव लोइजरे।